Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Omorobori okobwatia nabo okorigerigwa na kera omonto. Bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani. Tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore. Bwabokire. Omwancho omorigereria bw'Ensoko TV, karibu sana ime y'omoroberi bw'ekoro giaito ekero rituko ria Aramisi ekero goikaransa ase ero yaito kwanyara koba kogwesemia na kwemanyia nararia aria abeire gakwenderera nene mono ase ogwesemia ng'aki omogusii ngai akorwa ngai akogenda nchera ki omogusii anyare koba kagosuka motwe na kwendereria gekoro ki'omogusii gose komanya chimbwa chiria tokonyara koba tokomenyera amo naintwe omogusii erio ntosiria egekoro Ekero giaito gose ngai twaruete buna abagusii na oboroso bwaito bw'omogusii. Ritanyariki Stephen Embunde, rituko ria rero nigo nde nomogaka otenyogendi twabeire tokoba engaki entambe totaratwara egeikaro nere arakoba gakoba omogeni bwe rituko ria rero oyio ogochi gotweresera igoro ye ring'ana tokorigereria chimuma. Nachi koba agotweresera chimuma nki? Gati y'ebinde aranyare koba kagotweresera genderera gotorikera jiujumbe ase emitandao yonsi y'Ensoko TV, naboigo nabo gotorikera ase enamba y'esimi eyio ere ase escreen yao. Karibu sana, twachakire omoroberi bw'ekoro giaito. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omogusii. Mbuya mono omogaka otenyogendi ase ogwancha gokwana n'Ensoko TV. Tete oramanye omwancho omorigereria ng'ai okoru korwa naende otateirie eng'ana emuma gose chimuma ngento ki. Mbuya mono mochokoro naende nare goteba abate abarigereria baito bonsi pi nare kobaa amaya ng'a amasuko amanene, inche nkorokwa Otenyo noyo bwa Ogendi, Ogendi noyo o Keire, Keire noyo o Mabe, Mabe noyo o Matoke, Matoke noyo o Motagara, Naboigo naende rikairorera amabe, oigo onde omochukuru bwao ng'a aria bokurati, na baba nao aruete bokurati abwo, omwarimu aye naende na ng'ina baba nere aruete obonyeru obwo omenta. Igo oyio noro omwana one omoigo ase eria rero, eye omochukuru one. Chimuma nchire chi bono omogaka? Chimuma nogokora okobe kore ase okoamereria ase egento getari ekiao. Ne chimuma echi eyemo yabo nendemero. Nero tware korigereria ase rituko ria rero. Endemero ase gusii nyankong'u omochakano korwa magega iga inche agakoborera abanto abange aase bamenyete. Endemero eye naki egocha? Nekero mokoamererania ase endemero eyio gwateba neyao, na oria oteba neyaye, omwari aye mwagenda ebigambero. Ekero mwachire ebigambero iga aria, nko ekero mwaamereranirie mwakorire, motaigwananeti na oria omonachi ebina akoreta egento gekorokwa orosiaga amo nomotembe. Obaa, mwatiana, ekero mwatianire, kera omonto otiana oegwe amang'ana aye, onde otiana yaya onye onye okoonire omworokeri oye one, inche enyomba yane nkore. Onde oteba enkuba enyatie, onde oteba ting'ika bwone, onde oteba inche abanto bande nkore. Obomaene mburia ng'a nabo enyomba eyio yare goikera yaria abanto yakora, tari egento gekoebererigwa. Na abakorerani bagusia ase ensemo y'emuma ase amatuko aya, ntobwati bakorerani. Igo bono oyokoria emuma nemechando yaye, nkogenda tore gochia ime, chimuma chinde chinke chinke echikoba emuma enene ekero kwayekorire. Bono omobwekano bw'emuma nereri bono torarigererie eyemo yabo. Emuma buna bono nabo mokoamerana nomonto otebe omonto omogondo ondimeri neyane, nere atebe neyaye. Omwamire natebe neyao, nere atebe neyaye. Omoerio kegima nabo egoikera omonto oyomo ase abanto aba babere, oyobwate amanyinga amake y'emuma, nabo akobwata eanga yaye arusie ake omogondo, endemero eyio yasarekire. Onde agende kebara echabu eria yaye obonyira, naende aake buna omonto akooma enyomba, eyio nemuma, naende emuma ekoba igo. Bono naki ekora yabwata gwaakire gwaakire ekwenda eyanga omogondo ng'aki bono eyanga eng'aki ekorereti omogondo ange kwama eyanga gwakong'ontire nsa iga. Omogondo omonene tori kwanga kwama, naye oria gwaakirwe omonene naye gwaaka nigo ekobwata. Bono oria etari omogondo endemero eria etari eyaye, igo ekomoria amokora pi, naende gotiga abanto banora omochie o kira kiri ogita, abanto abwo baba nenibo echietao, abanto abwo babe emechie babwate chinyeni chimureka chichire, onye ne chinyomba chichire, basomete buya, yamanya goita oyomo, oyomo, oyomo yakora. Naende abanto bachaka kororekana ase omochie oyio ime amasiasia. Bono abanto mbare omonto agateba ng'a okonyora gose obokima borutire mogondo yanga gose endagera yanga komera, eyio nere nemuma gose Eri chiri ne chindoswa. Chindoswa. Ee, omonto oranyore engoko ere mogondo etabwati omotwe, egesimba kere mogondo kwarusia ekemoni, gose kwanyora bwosi koki, chiri ne chindoswa. Korwa nokogoswa. Oo, okogoswa. Omonto arokogoswa, chindoswa. Chindoswa. Emuma neng'ao. Oo. Emuma okorerwe mochie oito ogotoka namobe buna, na mokore ki buna morakore, mpaka mosire pi. Bono abanto bagokora emuma mba mbarabi aba? Abanto bagokora emuma ase omobwekano, mwamirani nomonto omogondo, ekero mwamiranirie omonto endemero, omoerio oye orusie chianga oyio nomobwekano. Otare buna otare buna ore, ngokwanyigure buna ore. Oyio nomuma gwakorire ase omogondo oyio omogondo oyio ime. Na emuma ekero kwayekorire gose kwareta omotende gwatonga omogondo oria, gose orosiaga gwatonga ase aria, gwakorire emuma. Emuma eye ekero egocha gochaka, onye oria ekeene omogondo oye tori oyoye, oyio bono mwa mokoamererania, aye nabo okonyora buya ake. Aye oyo ogwa aruserie chianga, onye kore omong'aini, okorigia obong'aini bwesibore bwango korwa ase abwo, naki ogwesibora, okorigia abanto bagosonsore, etigarere omonto oria oyokorete, emanye komokobora pi, togokorera monto bwoye, eh, omomura tari gento akora biri tobwati riogo. Nyuma taraika ase ogosonsora, nochi kong'eresera amoroberi ki bakonyara koba bagosonsora. Ntobwate chiaina chi. Ee, nchireo. Buna bono okorwa oko mwamiranie omogondo, oyonde ayoake chingobo, oyonde abeke obonyira ase esigiki eria, oyonde arusie chianga atare omogondo oye getiriana, echio ne chimuma tiyari. Ogotara ore bosa, eyio nemuma. Na emuma ende ase omogondo nokoamererania, onde agatebia omo emenyeko ere eyao, Erigererie, okorigereria gwoka bosa buna nkorigereretie iga, kwabuerie egento ase egusii. Aya, korwa iga abwo emuma eyio, eye neyemo ase chimuma chiria chigotoka aase mwanyabanto anene mono ase egusii naende chigochanda abagusii, naende chiaitire abanto abange, ne chiminga esarete abanto batomanyete egento gesarete. Na ekero mwarire igo, nabo ogocha gwaikera aye oria kwayeriete nabo ekogoita. Na omonto oria moinoriete nere goita omonto oo, buna omonto agokwa naro iga agokwa. Ko omonto agokwa iga aria, na oyonde agokwa iga aiga. Igo omuma tari egento okogosereria omonto, na egento gekobwata, naende na egento gegokora egasi. Bono ande ake ande ake emuma eye iga nko nkobwatana ere ng'aki enge ng'a mosie oborogi iga. Teri mosie oborogi, naende naye koyerigi. Ekiagera naye gwachaka koamiria egento getari ekiao. Teri egento nkeiyo gekobekwa chiabwo ekebe, egento ekebe nkeria arusie chianga tigare bosa, igo bono emuma yachakire. Abwate eyanga eye nateba otiga inse, arusie abeke inse, igo yabwatire. Omonto oimoketie abwo nate natiga gokwana abe aake omogondo, igo yabwatire. Omonto atebie omogondo igoro oyo. Abagambi ebiina abagocha bagateberia igoro ye bogoria omotembe oyio, gose babeke inse motamboke, igo bono yabwatire. Abanto mbare abagusii bagotwara chingaki chinyinge chi'okoamererania na gotebana, Obase gokora gose egento kende gokoruseria ande chianga, gose kwanyora gose nomoaka ng'a nkorusia ande chianga, nkorusia ande chianga. Omonto onde bwensi emuma eye arabwate? Emuma eye ekobwata omomochi. Tikobwata omonto otamacheti, gekobwata omomochi. Na omonto okona korusia anga ande onsi igo bosa ngorusirie, bosa igo orusirie, oyio akorokwa omonyamuma, nabwate amanyinga y'emuma. Omonto mare ekero enyomba yasambirwe, abanto barangerigwe ekenyoro baikaransa nse basiba gose namaera. Eri nase emende naende. Erio naki ekorokwa? Erio naro nemuma, oisibe koria amaera, gose orie enyomba ya sambu yaye, ogende orete ekeegwa keria oyobite obeke ase okoima amache, na akonywa amache gokunigwa okobosa iga, aigere nekeegwa kiaye, abwatie. Omonto oria osambete enyomba eria, onde bwensi, buna akonywa amache aria, yamobwatire. Iga atanyweti mache tekomobwata. Tekomobwata. Bagakaa ekero akonywa amache aria ase aria. Abande bagenda ne ribu riria basiara nchera, amatabekania ase abanto bagotamboka. Ase omonto oria agotamboka, oria oyesambete ekero bakanete, nario basiara ribu riria nchera, buna ogotamboka mwancheire komo. Inki gekoba bono ekero gwatambokire? Nabo akebu nabo akoba ebarimo. Kwana gokwana kwane, omwalimu ngokora ore gokwana ng'a inche nasambire enye ekinyomba ngogoita, ngogosamba nasambire enye gete, ogwekwania bweka, tari monto ogote ng'a kwana. Inki gekogera ng'aki torakore to. Ng'aki togosonsora bono, ng'aki togosonsora emuma eye bono, emuma bono eyio omonto osambire enyomba nki agokorerwa obeire ebarimo ng'aki bono egochi ngochiere eiranigwe magega. Bagusii ntwabwate enchera ende omonto okonyara koba gokorigereria naende gwakeiranigwa gochia magega. Bono okoki okoirania emuma magega abanto babwene, egento egetang'ani goika mwancherane ng'a mwakorete emuma, chinsemo chiria ibere. Ekero mwancheranire baria mwakorete, na oyio okoreretwe, mwancheranie bono nko nkobwanigwa more. Bono omokoirana magega, morigie omosonsori omanyete amang'ana aya, omanyete koyesonsora. Omonto oyo aiche, abateebie ebinto mokorigia, nere okobera oo bono buna omwalimu, okobatebia buna mogokora onye ne chimbori, naki mogochinyenya, naki mokoria chinyama echio, naki chikoyekwa, embimoki, ebinto mbari mbari bigokorekana ase abwo. Oria bono omanyete emeremo eye nere ogocha, abatebie buna mogokora. Chimuma ne chinyinge chire ase omogusii aegenete na ebinto ebinge, ande emuma yende eria egocha yarorokana mono naende neria ase omogusii bono iga. Nyuma ntaragenda gochia abwo, emuma eria eyegere ribori riao ekero yachire eng'encho eyio, abanto ngotwara barenge obwoba. Ere emuma yarirwe, yagera omonto obora ng'a ngocha koria ngocha koria emuma, abanto bande ngocha kobakora. Ngocha gokora eke, egento egento gete kegocha koba bwona, ngokora eke, eke kegocha koba igaa. Onye nditware gokwana amarieta, anga nagokwanera amarieta ya abanto gete bare ime ya gusii bariete emuma eyio, ekorete abanto babo. Lakini teri kori baiseke, toramanya bo. Musa agatanga ng'a muma mume ekero omoregeti egete, egatamboka ekagenda omongwa, ekagenda eke egakura ekegionkorio. Abanto ekori na abamura. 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 Erinde esarie egesaku. Ee, esarie egesaku. Lakini ase abaiseke tirikogenda oo. Abamura egosaria. Noaria okoigwera kare enywomo ya gusii, naende boigo riboria buna kwaboria, enywomo ya gusii kare abare koboria ekero omomura agochia konyuoma, abakoria ng'a abanto abwo nabanyamuma, abanto abwo. Nabanyamuma. Nabanyamuma. Etoke bono buna aye. Aye tokoreti, lakini momura omino moino oria nakorete. Bono nabo egotara iga mpaka etamboke egende bw'omoino, ekiagera moramanye ng'a amo na momura omino oria okorete egento eke. Ee, igo nekero yatarire ema, iga engaki, iga engaa inki bono nda iga engaki ekero embura ekogukura, omanyete otabegeti ereti ya amasasi, naende oigure embura nabo ekorwa eragukure, radio tegokorora. Lakini ekero obegete amasasi ime, naende oigure, bono goika ekorore, na emuma nabo ere iga ekorigia amanyinga aria oka. Aria oka. Ee, bono ribori riria riao nario oraborie, ekero ng'ina riria ng'ina riria ase obwango. Ee, bono chimuma echi iga chi'omogusii, chimuma chinde of course nchire tobwate, timanyeti nabo ekero ngokoboria egento nabo orang'eresere gose na emuma ere, abanto mbare barimeti nonya na omorero. Eye ngai bono tokoye classify, abarenge bachiete maguta bosio, omorero okarima na egesaku kiabo ekiarenge maybe giokoguterwa omorero. Eri tari muma. Eri inki? Ekori okoragererigwa. Oo igo tofauti nere okoragererigwa na emuma. Buna bono nabo omonto arakorame, buna bono omobwekano ase omoka akorame, nabo arakorage ntobwate okoragereria na okorama, ebinto ebi bire bibere. Okoragereria nkoria agwo ogokora okomocha, omanye gokwana ng'a aye otare ense iga okore, gose otebe egesaku kiago nkeribu, gose tonyora abana bamura, amang'ana buna ayio. Nokoragererigwa. Okwo nokwo okoragereria. Okorama, nkoria okorama ng'a aye yaa buna gwankorera iga, ogende toirana. Okwo nokwo okorama. Okwere enchera, aye oche gochorwa, okwo nokwo okorama. Bono okobeka ebinto ebi omwatananeko. Bono ekero akoramire igo, naende togokomocha nkoro, oterereti bwango, naende omonto oria orakwanete nabo ekoba igo. Igo bono omanyete bono ebinto ebi iga inche ebi ebi ebigongorekania, chimuma echi iga chia omogusii, ngai chibwenerete koba chigotumeka. Igo chigotumeka ekero mokoamererania egento buna bono oire moka omonyene, omokurure ne chinguru omoengere. Ekero kwamoengeire okane, ere omokungu aratebe ng'a omonto oyio nankorerete nankorere iga. Ayio omanye gokana ng'a tokoreti mang'ana ayio, okane pi, kiagera oroche ng'a bosaiti mboiyo. Na aye mwarenge gose nigo mwarenge ase mwaumeranete okamobwatera abanto bataiyo. Aye nabo okora ng'a kwabuire. Abagaaka aba bagoikaransa bagambe, bagambe bakoborie okane. Bamanye gotebia omokungu oria, Tenena, atenene iga. Noroche iga? Iga. Bamotebie ng'a bono ete gati aa. Omokungu goeta gati y'amagoro y'omo. Na aye naye goeta gati aa. Inche ngoeta omogaka ngoeta gati aa. Ee amagoro y'omokungu oria. Omokungu oria ogoeta amagoro aye gati. Ee amagoro, ogosansana na omonto ogosansana ekebao. Mogoro gati aria, bono aye nari obogoretie amang'ana ayio. Riogo ndiyo. Maria ogotebia notwe erumete yonsi pi gusii. Maria ogotebia nani batamboke bagende yasi gusii na eyabogere. Naki ntanya korora egento eke gose okoba ande omwana ntarakina kina. Nkiana gokorekana, naende ekero abanto bagokora amang'ana ayio, baria babwate obomanyi obo mbana kogenda bakore egento ekio. Because bamaete oraragerie gose yaani emuma eye egokobwata. Aye gwachire. Aye gwachire. Ee bono. Nario onye ebinto biria. Igo nende egento kere omogaka nta understand. Bono ogoeta omonto amagoro gati, ng'aki bono ekorereti na omonto eye emokore. Mbora nkwakorete amo nkwamokorerete amang'ana amabe. Ng'aki ekero yabwata, ng'aki ekero yabwata, nkaroka riogo nkaroka agokunwa Yaya, ere. yaya, riogo ndiyo. Eh. Omoisia ekero akorete amang'ana ayio, nigo rikiana koba ande, omonto aengererie, abanto bagende ororo batebe onye okanire takoreti mang'ana ayio, tiga asensere. Ogosensera amang'ana ayio amobwatire. Onye oria okong'acha okomong'acha ng'a na nakorete amang'ana nakorete amang'ana ayio, na oria takoreti, bono oyio nere ogosareka, Okay. oyo ogosensera. Bono engaki nere nakarora ekero omonto arirwe timanyeti naki okeroka ase ekegusii lakini inche namanyete ne ching'weno. Ching'weno echi iga igo kwakabia okobimba chimboto iga. Chinsago. Chinsago. Kwamanya koimokia gose ne chiobongo iga kwenda kwaruta ase omotembe. Omonto aende arusie chiria chirutire ase omotembe, achirenge achitumeke ngiya gochikia aba. Nere ebi chinsago chiria chigochi komoria. Bono ng'ai togokebeka? Eki bono nkeri nyuma. Aya. Eki nki bono? Eki nogotambokera. Igo okorama, Nokwao. ogotambokera, Ee, nokwao. na okoragereria. Nokoragereria nokwao. Nemuma neng'ao. Ebinto ebi ebire omwatanani bionsi, kera kemo gegokora egasi yaye kobwaye. Naende ekero gegokora, nabo gegokora abamanyi nabo bakomanya ng'a eye nemuma, oko nokoramwa, oko nokoragererigwa, oko nogotambokera, nabo bakomanya. Igo omogusia enchera ende namaete ekero egento giakabeire, bono nachire ko gotwara obomanyina, Chimuma echianene mono echigotumeka ase enchera riria ekere twanyorire omonto okorire egento gete lakini oangire, oangire gwanchera nagatari ere okorire. Bono gotaka komanya rende ng'a okora gose nabenge enchera yende yoko nabenge na ekeboko okomoaka. Bono okomotebia ng'a kora kora egento gete iga kekarakobere, igo naye omonyene gwagekorete. Emuma neyekorete omonyene egento keria mware koamererania ororekana. Noria ogosareka, oria nomosari omoengereria ore koengereria egento ekenge rigiya. Buna bono narore ase omogaka oyomo, kwana korora omosacha ore getiria buna akororekana, inche namorora ase omo ase emerengari. Omogaka ore getirianda. Ee, buna akororekana. Omogaka ore getirianda. Omogaka ore, nonya na eyemo etari mobere oye. Omonto buna oyo bono, na enyomba yaye asirie, number one. Enyomba eye eria nomanya gosiria, ko oria ere otebigwe arigie obong'aini bw'ogwetoria ere omonyene. Amang'ana amachererana, abaganga mbare bachire gose abanto aba abakoruta chinche gose nabarogori ndabaroke, kwanyora ande ake, abange bang'eire korisigwa. Manyete toigwana na ritang'ani ng'a chimuma egwantebia ng'a chimuma nchiria omonto oria okorire egento lakini oangire ekero egekomosiokia kiamosiokia tari boronge. Bono aba bakorisia abanto aba iga aba bono naki ng'ai togocha tobabeke? Baria nekero abanto bakania ng'a mbakorete eki. Bono intwe naende muma. Ase gusii aye teri muma, ase gusii ntwabwate omoragori ogokomanya ekero ebinto biao biasarekire. Ntwabwate omonyamosira ogokenga omanye omonto oirire ebinto biake omonto abwatirwe aa, ende yabotiarire, nomonyene nere okorete gento gete. Bono abanto aba mbare aa noyo ochire na egesaku kiabo kebwate amang'ana ya okorisia, na abe chinchoki bachire. Bakogotumera chinchoki chia kobwata. Aiga nekero otamanyeti omonto okorete egento kiaye omonto ki, naende egento giakorekana. Lakini oyo gakora egento oroche, naende more komo, buna tore iga, gakora egento oroche naende more komo. Gose abanto baroo, baroo buna bagokora egento iga aria, eri nere emuma. Oria eki bono eki gwateba, negento kiagokorekana bobisi, abanto ba omonto agokora bobisi, bataka komanya ng'a nigo rende okorete egento eke. Eeh. Chimuma enchera ende ase ensemo ya Gusii. Naki naki omogusii aye gose buna omogusii buna omogaka omokoro I understand nore ase ekiombe keria kia Mwanyagetinga Heritage Council, naki mogokora mwasemia ase egesaku giaito kia omogusii ase okoenekia ng'a chimuma echi iga, oria omocheire otwara obosera gose otware enchera engiya, timanyeti gose natumekire rinto rigiya, otware enchera engiya ya ogwancherana amamocho aria akorire ribaga. Mwamotanga tachi konyora obobe boria bwacha gokorekana ekere are gokorwe are gokorerwa go yaani koringoria komanya ng'a nere erio omonyene ogokorete egento eke. Intwe ngosomi tore buna bono aye buna togokwana aye iga, eye nensemo eyemo y'ogosomi, gose y'okworokereria omonto. Oyo okoigwa naende omanyete ng'a enchera ende naende buna bono moramerane na omonto akoure omogondo oye ne chinguru, gochi ochi komokania aye omonto noyo one, ochi komokania omonto oyo no omogire omotebie bono aye ere buna otagete. Naende Gose otagete. Aye ase otagete Sukia gitera aye. aye sukia. Asuki mpaka ase atagete akireria kwatebia nemuma akorete. Egecha ase abanto baye. Bono ase okomogocha komanya ng'a omonto oyo nariete ebinto bi'abande ebibe, nekero abanto bagokwa rituko ase erinde. Bono abagaaka ngocha bare goikaransa babore naki Nki kiarenge? nki kiarenge? Omogaka oyio nokoreta amang'ana onde omochie aa, ng'enchera ende omonto oyo narerete omonyamosira aa, Bakana. Ekero bakana intwe korora omonto oyio, kieni ekere giakorekanete akeneene, bakana. Ngocha bare barenge na barimo ende yare goeta. Yateba ng'a bono oria obande airete rende, oria orete amagote aria, oria orete rogoro aria, oria etongerete bweka, kwarorire? Aya noo amang'ana agochia gotubokera, bacha komanya ng'a mbakore mbairete mba nairete omogondo bare ne chinguru. Ime ensemo eyemo y'emuma. Na emuma eye. Igo ebwenerete ebere oo rioka, ekiagera abanto baise kogenda rioka iga omogusi are koba tayebeka oo, anga abanto bachandete abanto. Bono abanto mboro toraboba, buna onye okora ng'a Gokora egento ng'a emuma ngochi gokobwata ngochi gokobwata ere, bono kwoba ogwatiga. Bono baria abanyamuma baengereria, ere akoira ne chinguru, yamanya komobwata, yamwenarerera, yamochiria yamokora. Obe riso, obe ekiorokererio ase abanto b'ekenyoro ng'a tokora emuma buna oria akorete. Bono erio egento akorete, morochi bwaye buna ere. Lakini bono omogaka nkoboria abanto kera omonto aratake gocha kwemincha, eh, sukia oboremo batebe nsukerie ase otagete, kora gento geke, nsukerie ase otagete, ng'ai oroche egesaku ki'omogusii keria kerore? Aye ekero otatageti goesareke, moe ribaga akore. Goika bono omoire egetambo keria egetang'ani, omoretere abamura bamino na abamura bamwabo. Egento eke kiare kobwata abagusii boka. Yaya nkobwate kera ense engima, nonya na embere ekero ebwate egento eke egetabu eke mogoro ka ebuku, nebwate egento ebwate eria emuma. Toria emuma ya oborimo gose ng'a Igo omanyete oborimo. emuma ogotianigwa na emuma na egento Eeh. Abanto mbare bamanyire efamiri gete, bakomanya buna efamiri eye iga. Ching'endo chiabo nchiri buya. Ababwate obounereria, ebakounereria chiamate, ebakounereria oko bande ake babwate gose nenibo, oko bande ake gose mbabwate chinguru gete ase ekenyoro Gose gose babwate amanyinga ayio. gose babwate amanyinga ayio tiga tokebeke igo. Ebatete gwesonsora, enchera yende batete kwerusia chimuma echi nchigenderera gotoitera abana, na gwantebi abana abamura ebagokwa gose gosaria egesaku. Inki babwenerete gokora? Abanto aba ekero batagete kobwena korwa ase oborwaire obo bakorete bw'emuma, eke tari gento gekoria mwaka omo, ogekogenda chinderia, ne chinderia, mpaka kero ng'a gia kiarimirie enyomba eye arure oo pi, bono omorembe omanye gotoka ase abwo. Egento egetang'ani, igo bakorigia abanto baria bakorerete chimuma echi, baria baunereretigwe ebinto biabo, barabwo bare buya bare buya moino eria, bagende babarigie. Ekero babarigirie, barigie omonto okobabwenia, ekero barigirie omonto okobabwenia, achiche iga iga basange amo. Ekero basangire, babwate omwalimu okoborokereria gose omworokia okoborokereria ng'a naki bago bagokora egento eke. Bakore egento ekio ase ekeng'wanso ime, bamenye kobwena. Onye abwo mbakonyara, Royio chinsemo ibere. Tindarora ng'a abapastor mbababwenie, tindarora, ekiagera mbarabwenie ande, ndababekere okoboko ng'a babwenirie. Korende netakeire abapastor bache amo, ekero bachire amo, bagende amorokererio, ekero bachire amorokererio, borokererie buna omogusii buna arenge gokora, bamanye ko korusia ase omogusii inki barabwo bagokora ase gochia kobwenia omonto oria moino. Ekero banyorire egari bagenda egento bakoroka kesa, bamanye gochia gocha bache gosaba. Kegusii rende kegusii kerokio ekenyene. Ekegusii bono Ekegusii ekenyene because bono goika bagende chimbori barigie omonto omokorera nyuma ere amang'ana aya. Mbori ki are korigia? Oyio taiyo. Mbori ki are Chimbori korigia? chiarenge oo, ching'ondi chiarenge oo, chigoree chiarenge oo, chindabu, egoree endabu, emingichi embari embariri, ebinto buna ebio nabio okora. Bono eri naki bakobwaterana, ase okobwaterana, nabo batakeire bachie amo. Abanto baria bare ng'umbu aria, na abare ng'umbu aa, baomerane gochia. Bagokora gokora egento eke, babwenire. Bakwanga, nero naende bakogenda barigie omonto kong'ainereria, oyomo bw'omochie oria, achiche aa, lakini eke kegoeta ase amang'ana y'oboiti, omonto oitete omonto. Okay. Nabo bakonya ng'umbu aria, barete omonto oyomo korwa ng'umbu aria, ngori omosichera, gose baigwanane, aiche eng'umbu eye, ekero abakorera nere aiga, atoke iga aiga gose batoke obakorere babwene. Lakini emuma nenkong'u sana ase okobua ase gusii ase oria bakorire. Igo rinde nakoboria ng'a ng'a mbori ereri. Nagotebirie ng'a emingichi embariri ne negoro endabu. Ekero bayeretire. Ekero bayeretire bono na omwalimu oria gose omworokia oria, Bakoyenyenya. bakoyenyenya. Omworokia bono ere kobaraa naki bakoye bagokora. Ekiagera inche gokwana ase embeo, inche gokwana ase embeo abanto gochia gokora bare ebinto ebiao. Ng'a ngosemani tore. Eeh. Kwanya korora ase bagekorire. Inche buna namanyete, ekero bageko bare kogekora, omwalimu oria gose omworokia oria ore kobo koborokia buna bagokora, naroche naende chiemete yarengeo bare kobigosang'ania ase chinyama chiria na chimbori chiria buna chikonyenywa, buna ekonyenywa etari kwana, emete eyio eyende bono etaiyo. Tari nabo omogaka otenyo noyo tokogera iga abwo torasoe ase omotimoko moke igo. Omwanche omorigereria bw'Ensoko TV nigo ng'endete kobeka omogaka otenyo ogendi amanyire sana ase omogaka omokong'u sana ase egekoro na ekegusii korwa Mwanyagetinga Heritage Council oyio ogendete koba gakong'eresera nki engwana ye chimuma naende egento ekemo nasomire ng'a ngeriki ng'a emuma eye ekobwata oria ore omosaria. Mwanche omoreri agenderere gotorekera chiujumbe ase emitandao yonsi Ensoko TV, naboigo nabo okogenderera gotobwatia goetera gotorekera chiujumbe gocha ase estudio yaito, aye onyare koba gotweresera ase engwana yago ng'a chimume echi iga chirochio nochimaete, abwo ase ore ande ake chiarokanire gose omogusii ebinto ebi mbierete. Togende ase omotimoko moke igo, tokoirana ntogenderere nomoroberi bw'egekoro, eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani. Tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore. Bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Onye kobwate riborio, obosemia, gose ekerero kende gionsi igoro y'emeroberi yaito y'Ensoko TV, toakere esimi ase enamba 0788666663 gose torikere riuko ria email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabo ogototarera ase ebise yaito egotoka ase amagacho Hazina Towers, egoroba ya gatano na rimo ase omochie omonene o Nairobi. Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Magega ya televishoni y'ensoko goika ase ero yao, kwanyore ribaga rigiya ri'okoraria ase egetese namba eyemo ime na isiko ye riroba ria Gusii. Onye kobwata okoraria gw'okoinyoria, ogokwa gose okw'obonchoreria, bono nabo okonyora ribaga ria bene ri'okoraria ase egeteseni eke ase rigori ria kebosani. Torikere gose toakere esimi goetera enamba yaito y'obonchoreria 0788 66 66 62. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, Bwabokire obwanchani, tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore. Bwabokire, bwabokire obwanchani, bwabokire. Mwanche omorigereria bw'Ensoko TV naende karibu sana ase omoroberi bw'ekoro giaito ekere togenderete koba tokwemanyia nomogaka Otenyo Ogendi. Oyio ogenderete koba gagotwerera igoro ye chimuma, ng'aki chimuma chiare gocha ase omogusi. Intwe toirane ase omogaka o Otenyo, anyare koba gagotweresera chimuma. Ntotigeti chimuma chinyinge atararigererie, otiekire gontebia ng'a ntobwate chimuma chi'orobago, echi twakwana igoro ye chimbebe, yaani twakwana igoro ye chindemero, bono ntobwate chimuma chinde igoro ye chiombe gocha gocha nachio echio bono torachie koba tokorigereria ase ensemo eye ya kabere. Mbuya mono omogaka ase ogoenderera gosanga na Ensoko TV. Tweresera ngo chimuma chinde chiria twatigairie, erinde omwancho omoriri origereretie, erinde anyare kobotwara obomanyi boria bw'okonyara komanya ng'a muma ki chire. Mbuya mono moche korwa chimuma chinde chire aroro, ekero togokwanera amang'ana ye chimuma, chimuma nechinyinge chire, koria ogochiancha gochiitaberana nere chikobwata, chikobwata monto agochirigie, oyo ogochirigia nere chikobwata. Ntobwate emuma yogosamba enyomba. Nero gose ogotusia enyomba, neyio nemuma eyende, emuma ende neye ogotamboka eng'ombe. Ntete oire ng'ora ng'ora Emu- omwaka. eh. Ekero gwakwanire eyio ntagete kwaeresera gochia oboime twamanya. Oo. Eh, Chinsa nchiro ng'aki ore omwango iga. Onde omwango rende ase eng'encho Chinsa nchire enda, chinsa nchire tokwana. Eh, eyio ogosamba enyomba. Mhm. Eh, omonto nabo akogenda asambe enyomba kare bweka gose bare babere. Naende abanto mbare bagosamba enyomba ase engencho bagosegetana, bachia basamba enyomba basamba chinyomba chi'omonyene. Ase oria oirete ekebiriti gose ekegenga agatusia enyomba eria, noo are ase emeino eyio ime. Na oria osegetete, bagachia gosamba enyomba eyio abamura gose abasae gose abagaka gose abang'ina, bagachia bagasamba, noo bare ase emeino eyio ime. Na enyomba ekero yaeire ekoina ebinto ebinge sana. Ekero yaeire na ebinto ebinge, omogusii iga are gocha origia enchera y'abanto aba iga ng'a naki mbabe basambete. Bancherana, akorosia egento tokoroka omosangererekano, omogaso igoro teneni riangararete igoro aria mocherete. Abanto aba bonsi pi baikaransa, babora ning'o osambete enyomba eye? Enyomba ekorokwa ekemurumunte. Kemurumunte. Eh, amang'ana aya ande Inki inki ekorokwa ekemurumunte? ne nere mogoroka enyomba, ekiagera enyomba na omonwe obomaruma aria Mombasa. Eh. Eh, nero bakoroka enyomba ase egeswahili rende. Eh. Bono ekero batongirie ekemurumunte eke iga kiaire, igo bako ba buna nateba bakorangeria abanto baikaranse, baborie buna osambeti, ng'a otangetie enyomba eye, ng'a otuseti, omonto obora. Kero kende, onye batusetie barangerigwa, baikaransa baboria inki mwasamberete enyomba yakorete, barua baberera egento kiagerete. Egotoka mbari kwerora amang'ana are boronge buna amatuko aya arero bagosamba abamura basamba bagenda, bagotusia enyomba y'omonyene bagenda. Eye bono egocha kobwata omonyene oria o enyomba yasambetwe, iga akogenda abwate amache aria akunwe chindoche goeta, ere ategerere. Naende natakuni yoka enyene nkobarigia ere. Ekero yabarigirie, bachire igo bachete kwagara egento kere ekerugi ase emechie yabo. Ekero bairire, bono bachia koibora abana, bagosamba chinyomba, naki enyomba yonsi yasarekeire. Bono nabo okonyora omokungu, gwasa kwanyora omokungu, gose omoiseke osoka enyomba eria enyara gotonga chinyomba, onde osoka nyomba yabaiti, onde osoka nyomba yabairi, onde osoka enyomba ya mwa mwanyamuma. Bono ogochia koibora omanye koibora abana abange bare abana abasareku. Bono ekero basambire engencho eyio, baborigwe bangire, bono oria omonyene enyomba eyio egochia yamoboka ebirecha aaria moino. Ekero yamobokire kwanyora abanto bakona komonyoka nchera aa. Abande nabwo aba nomanyete bono erio omwaka oria bw'ebakwacha ogokomboa ase agende goikia? Omwaka bw'ebakwacha. Ee, bw'enyimbo. Oise korigereria buya, ensemo yaito y'egesaku ekemo kiatwarete chibarimo chinyinge chiare kominyoka konyora mpara. Igo kwambwatire? Gose opate are ore are naintwe. Gose gontebia ore omwaka bw'enyimbo. Chibarimo chiare kominyoka nechirori nchera. Ase engencho basambete chinyomba chiaito, naende bakagenda mogosiba amache ayio nomwaka bwena. Okay. Kwambwatire abwo? Ninkobwatete. Abande bakagenda bakaba chisiori bakominyoka ebara eye mwamogoeta aa igaa, bakominyoka ase engencho basambete chinyomba echio. Enyomba iga nebwate amang'ana aye nero ase omonto ekero ayesambire. Bono nere nabwate okobwenigwa, okobwenigwa kwaye gokoba riria atarabwatwa, aitabirane, arigie omonyene oria enyomba, gose abanyene baria enyomba, bakwane, baikaranse, batebigwe, barigie omoringo oria omworokia bw'omo obwate obomanyi bwe amang'ana aya. Ekero atware obomanyi bwa amang'ana aya, omonto oyo abatebi mbinto ki bakorigia, bagende gwesosora babwene, gokorora buna akong'u, tokonyara. Gochia korwa korigia bono mwakorete mwarenge erombe, bono ogosoka gokwana, bono aye genda mpaka goika ase abaiseke bare, onyore omoiseke obwate abana batato bane batano, onyuome omoiseke oyo. Manyinga tabwati amang'ana y'ogosamba chinyomba, ko omoiseke oyo ogoika aa, tomente nyagosamba, ekiagera aye kobwate amang'ana y'ogosamba, aye osuke gochia moino. Omo abana abakine bakoroseria egesaku getari gocha gosamba chinyomba. Eyio nere ensemo ende eragokonye aye buna omomura oria gwasambete chinyomba chi'abande. Tomente onde, gokomenta gosamba ore abasambi chinyomba naende. Wah! Emuma ye chiombe. Emuma ye chiombe nekero okonyora nkagerete omwaro aria buna abanto bakona goteganda chiombe chiabanyene ementingiro. Chiombe chiagenda chiagosa bwoo. Ebinto mbirente ementingiro. Eh. Eng'ombe naende ekorokwa ensibagera ase ekegusii, eng'ombe na egeswahili. Ekegusii ne ensibagera gose chinsibagera. Kero kende chiagenda chiamocha kwao, gwacha ne ekeboroka gwachiteganda. Gwachitigana, ase ogochitigana Gochitigana nki eki bono ogochiaka gose? Ogochiaka, Oh, ogochireka gwachitigana. rende enchera ende naki Eh, ogotigana. eh. Gwachitigana, ekero gwachitiganire amanyinga abwo, aiteka kero kende chiarara abwo, chiakwa. Eye na emuma gwakorire, ekero ogotiganda ase egusi ya eng'ombe, eyio na emuma. Na emuma ende egotoka ase eng'ombe, ogotamboka eng'ombe. Bamura mbare bagotamboka eng'ombe, Mogaso gose botuko okonyora eng'ombe egakora orosana ime aria etingire, abwo barakombwatire tari tari akanywenyo. Eh, tari akanywenyo. Bagosomani. Eh, eng'ombe atingete. Nakoigure. Kwaigure? Nkoigwete. Mboro omanyete eki nekegusii? Nkoigwete. Bono, ekero omoro oyo atingete iga aria, eng'ombe eye iga aria, gose embori gose kende, eyio nomuma agenderete gokora. Aya, bono naende a- aiga iga ase eng'ombe, omonto abwate amanyinga ya amabere ya eng'ombe, akonunguche na ekerandi. Egesege. Akona nguche. Eye akoruta enchera ende. Amabere aria agende ago- atang'ane gosibwa ao ateke, asiarokie, gose na egekombe asiarokie, eyio nero na emuma. Gwakorire igo nkorwa ase eng'ombe ogote gokwana. Emuma omonto abwate esikeri yaye, akoyerute, okokoreire emuma, ekero obwate okomocha. Nario ebinto bigokoreka nomanyete, ebio nabio bigokwana. Otatiga ekemo omonto agoekora ase omogoko oye, Egechia okoyetamboka, ekero kia omonto agokora ase omogoko oye buna akogania. Okoyetamboka naki? Eh, okoyetamboka. Egese Nakoigure. kwaigure? Nakoigure. Eh, Eh. bono buna omonto Twabwatana, Eh, twabwatana. twabwatana. Abwo tobwataine. Bono ekero omonto aye omomura ayetambokire eng'ombe eyio, bono eng'ombe eyio yasarekire omanyete. Bono ako akoyeegwa buna omorigi oye ogenda nero. Bono Eri giatigara gotiga mochia. Eh. Iga akoyegwa agende nero, gose eirwe echiiro, buna buna Miruka, Ikonge, Kegenya, Ogembo, echietigwe abwo. Teri gotigwa omochie, chimuma echio chigocha gotamboka naende gocha omochie. Bono aria oria ogochia koyanyora aria, otayemanyeti, ere nabe okomorenda, naende oyomerie abanto baye tibwati mochando, ekiagera tayemanyeti. Bono eng'ombe eyio ekero yachia ekero omonto yakorire iga, nabwenerete abwenigwe. nere. Naki akobwenerwa. Igo bono bakorigia omworokia oyo omanyete ko omanyete amang'ana aya. Emete eria ya Gusii etakire ase aa etoko. Mete ki bono? Emete ya Gusii, rero tindi koyerora emete eyio. Oyomo bono oria orenge? Oyomo obo nomonyama. Omonyama? Ntobwate omonyama oria omo omorabu, na ntobwate omonyama omomwamu. Obwate enyama? Yaya nabo omogusi akoioroka. Naki bono okare korora noyo omonyama. Onye ndiye renge ang'a, abana akoiorokia rituko erimo ntogende orosana, tokwanere emete yarenge gokora emeremo ase gusii oyo, na oyo, na oyo, ase ase ebing'wanso na ebinto binde buna ebio. Toyerage ang'a kegotoka. Ekero bono omworokia oyo aberire aroro akorire amang'ana aya onsi, nario omonto oria nabo akobwena. Lakini takobwena onye baria bande akorerete amang'ana aya mbayia, goika babe babere, omosaria no na omonyakeene. Bono oria omonyakeene akobera oo, na oria omosaria abere oo, banchirane bamanye korosia egento eke. Emuma yende nereri? Emuma yende ere abwo neye enyomba nero nabo nero nabo ekorwa igo. Obweng'e ng'a mboria ekero bagokora goika omonto okorete amang'ana aya abere oo. Omonto omanyete amang'ana aya nere okobera ase abanto aba oborokia buna bagokora korwa omochakano mpaka omoerio. Emuma ende naende ere oo neye orobago, na emete. Emete nkoba ere iga iga ase tomenyete chimbago chinsinyaa chie chimbago. Nabo omo eyende togosimeka, eyende ekwemeria. Omonto nabo agoteba omote oyo noyo one, oyo noteba omote oyo noyo one, baamereranie. Omote omanyete koresanire, bono bokororekana ng'a igo okomocha koba ribibi gati gati gose kera kende oenera. Nabo ase omorero ogosukia orobago, nabo ekobete eria bono ogenda gochia kwaye. Oteba noyo oye, noria oteba noyo oye, koraka baeche bagotebia onye kore oyoino, naende mwangire goita koigwanana, gento bono mogokora tenena, batenena. Ekero batenenire bakora iga, ekero batenenire bono bagokora iga, bagenda mpaka ase omote mbura omote noro oyo, otebigwe naki aye bono omanye aye goteba omote noyo oo, yobwate na amaboko abere, otarera. Naende oyorigereria, oyorigereria, naende omanye gotebigwa, onye goteba omonto oyo noyonde otebigwa oye goteba noyo oo, otarire, oria ore oyoye agosuka magega, ekiagera namaete ng'a noyo oye, taire emuma, oyo ere oo Otabwati otari oyoye, otarera, eh, bono ekero atareire, oirire emuma. Naigwananire abwo? Abwo ngobwatete buya sana. Eh. Igo enchera eyende tobasa gokora egosori ne chimuma. Tobasa gokora egosori ne emuma. Negento gwantebirie ki'ogokumia. Nagotebirie inwe ogosesera omokungu obande, gose nyarebe. Igo rero emuma eyio ekobarwa, emuma y'abasacha. Eyio bono ekobarwa ase omonto ogokora amamocho y'okoengera, okoengera ekorokwa okoengera ng'a namoengerete, tari eng'encho eria ye ring'ana rinde rigoteba buna ogotigonga, rinde rikore rinde Rikoreta ndibwa naende rinde ime ya Gusii, ndiri ime ya Gusii. Yaya, riria ring'ana abanto barosetirie abo. Egento nokoengera gose ogokurura. Chimuma chinde chi'omogusii nchire naende gose ne ne chimbuchu. Echimbuchu chire twatebire amang'ana y'etugo, etugo ere netugo ende yonsi. Omonto ayekorere egosori nabo okonyora onyorire amang'ana ayio y'emuma. Eye ye chimbago nero, orobago noro rwokora nyene, ntwakwanete endemero. Norubago ndobwate emuma rwoka. Ekero mokoamerania, aa nkwane. Noyo oteba, Aa nkwane, noyo oteba, Aa nkwane, onde oteba, Gwasukirie, oyo oteba, Gwasukirie. Abanto baamererania mpaka omoerio bareta emuma yakorekana. Chimuma nechinyinge. Bono emuma yende neri orenda orenda otagore eye enyomba naende bado nabo egotigara ase enyomba na enyomba omonto ache amererie atebe na enyomba eye ne eyane, nabo ekonyora omoibori natigerete omwana gete agateba omwana gete gose na omokogoti inche amorierete gose na omwando one aye, rinde asire enyomba eye iga gose na eye rigena mbwate aya iga naye ocha gotigara naye omokogoti. Abamura aba abamwabo abanene bache baire enyomba eye. Eyio teri muma, okwo nokoragereria. Emuma ase egochera ase enyomba nekero omonto arache omobwekano enyomba buna eria mwao, oyio nomobwekano. Omonto aiche abwate amabi gose obonyiira aake enyomba eyio. Gose amanyinga omonto aitwe, aminyoke omonto ong'ake, eminyoke namanyinga aria, ntinyori enyomba eria yago amanyinga, gose ntinyori chianga chiago chika nakorire emuma. Aa naende nigo ring'ana rimuma rigocha, gose ndusie eanga, ng'ake enyomba, nindusie ekeranga chibu, timokore ekeranga chibu eki mogotinyori iga, ng'ake enyomba, enyomba eyio yasareke. Nindusie chikobi chimwana echi chianga mogo mokobeka, oake enyomba, enyomba eyio yasareke. Eyio bono emuma abwo abo enyomba nabo egotwarera chimuma iga abwo, okoyia amo na okoyiaka. Buna bono omonyoke, ase omwomwe buna ise amonyoke, korwa isiko ase oborere bwao, ore gochirianda gesobono, kegusingi gesobono, ase oborere geso gesobono okorire ebinto bibere, okorire okoragereria, okorire na emuma. Isara ase enyomba yao y'okorara, na kabegete chianga. Okorire emuma na okoragereria. Gakore ebinto bibere, tiga tanchiri gosoa, tiga bagosoa obokora korwa obware bwacha bw'ekerero. Agochete gokwaneria are nyomba ama are kare ero na bwakire maria. Enyomba nebwate ebisieri naende ekanisa enyomba ekanisa nebwate ebisieri bagoetera, naende enyomba naende inyegente moche korora ng'a enyo ekanisa eria ase naro otana goeta, naende otana gotacha. Na enyomba ya gusii nebwate ebisieri bitato, ekemo na ekebao. Eyio mogoroka edirisa rero, ekende nekia bweri, na ekia boronge. Inki inki otamoretera aetere erisia eria bweri, aikaranse aragere naende asoke agendere oo. Lakini ogosa nabo agosoa ime aragere ande. Ee, aetere ekia bweri. Bono ekero agoetera erisia eria kia boronge, naye gwaetera oo abasacha mbarenge bare ase enyomba eyio, nere gwachire goetera erisia eria kia boronge na abana. Na erisia eria kia bweri, neria ogosesenia. Na ase ogocha gosokera. Omogusii nagana eria akore amonchororia ase enchera akonyara koba gakorigereria amang'ana. Aye tiga ng'ende ng'a Gusii, togoikera emiaka ya emerongo ebere, 30 mpaka 40, gochakera ta sarasini na tano, enusu ya Gusii na abanto ababe boka baroo, abanto baria mbaiyo. Ninkobori bono notore igaa, ekenyoro keria kiao ase oruete, abamura mbarenge banyuoma omwaka oria abaiseke. Tibwatora amarieta y'abanto, kwarora banyuoma iko. Emerongo ebere oyomo. Tingomanya mobarara lakini banyomire. Ore nobomaene, naki okore esabu eyio buya. Ninche nagoteba naki okore buya, origererie buya. Okobata chichibe chigenderete kominyokia, omogaka otenyo ng'akorigereria ase ekamera eye yago eye iga, naki orakwanere omogusii oria orenge iga aria, ogosiereria goteba ng'a aa ebigusii mbierete kare, amang'ana aya mogochia mwatotebi naerete kare. Binto ebi mbiyo. Abaswahili bagoteba ng'a mwajamie ni mutumwa, nabo bagoteba. Naende bono ekero tokorigereria oyogotiga ekegusii kiaye nere ogochia gochandeka. Nigo ekegusii kiare koba ero, okwane ekegusii ore omogocho gwakora. Bono korosia oboriri korara abana mbarare igoro, morare omong'ina oyo, na akamwana karia. Karere, oboriri bono kogokwa gwatigire omomura arare oo, na egesae kie rikoro mwakora, goika rikoro riria ase riatoretigwe, naende nabo rikobiarera oo. Igo tiga tobe abanto tokorenda ebinto biaito, tokorenda ekegusii giaito, nario amatuko aito arabe amatambe naende amaya ase ense. Abanto mbare aiga bande, buna bono. Okora bagosunga ebitambaa ireko, bagotara nomoyio aye kenama, tari koboria buna onde, lakini agachia otare nomoyio oyo iga aye etaoni, oete nomoyio oyo obegete koboko, okobwatwa, ekiagera tari tobwati oyo nonye tomanyeti koyotarera. Erio abanto baria. Bare negetambaa keria gioka, obarigererie buya, igo bakoania amariogo abo ne ekebuyu, iga agenderere kobaboria, ekiagera mbancheire, eki nakio amang'ana abo. Bono nagoseebia abanto baito ng'a toirane ase ekegusii keria kebwate obokonyi, keria getabwati obokonyi nabo nkobanchera kera kibagetie. Chimuma Ase omogusii, nebinto bireo, nebinto bigenderete baka bitaere mpaka kwenda na kwenda na kwenda. Abaria abarianani ase ensemo ya Gusii, obosemi mborobi buna omogaka aye otenye ogendi, ogendete koba kogokwana botambe botambe korwa ase ensoko TV ase ogosemia omogusii igoro yokomanya obobe bororo na gwatieka gototebia obobe bororo ase engwana eye ye chimuma. Ingwakwana egento buna oborianania. Oborianania onye omonto akoeire enibo yaye, kwagendire nero, nobwenerete komoiraneria. Korende moise koamererania, nkobetereria ere mogende ebigambero. Mogoika ase ebigambero, nkobetereria ere, bono oimokie emuma, orete omotembe. Nonya norusiaga obogorie, ekiagera kwangire goitaba ng'a nakoete enibo. Egento orakore nogoitaba ng'a nimbwate enibo yao, enibo nimbwate igo nkogoakana eng'ana eye eng'ana eye kera omotienyi gose kera rituko gose kera omwaka oyekore. Ribaga ri'ogokana, ekero ogokana omanye ngokorire ore kobwata emuma na emuma eyio echi kogokora aye amo nabanto bao. Rigana riao ri'omoerio ekero ngomanya. Omodirector one na chingaki chiaito chigoikaransa ase egeikaro chierire ring'ana riao ri'omoerio korigetie ase ekamera eria naende okwane babere batato baenderere koba bakobwatia ensoko TV ase omoroberi bw'egekoro giaito. Nigo nare gotebia abanto baito mwanyagetinga ande onsi mwaika moteme korenda ekegusii giaito na gokebwatia, naende ntobasa kweba kende magega, ntobasa gochia koba abasomba b'abanto bande, tworokererie abana baito, abana baito bache koba ab'engencho ase amatuko agocha ase engencho y'eng'ana eyio. Igo nare gokora goteba naki. Igo nare gokwania, nare gokwania omong'ina one Oda Moraa oteire Aharika, ninkwanie omogambi one Aima, ninkwanie omogambi onde okorokwa Motini, ninkwanie omogambi one omogambi onde okorokwa Tom Maraga, ninkwanie omogambi one nere okorokwa Oyaima na aba na na abakonyi baye. Naboigo nabo nare gokwania nonya na omosasiroti one okorokwa Josefu. Korwa ensemo ya magogo Parisi, na abakristo bonsi, oyore ng'a nomokristo ase enyamira yaito na gusii engima, ore ng'a nomokristo naende namoire amaiga, nonya noria otari omokristo naye nakoire amaiga rituko ria ankio naye nochia koba omokristo. Mbuya mono mwanche omoriri kwagenderera koba gokobwatia omoroberio bw'Ensoko TV igoro ye chimuma, nkorenge igwesomirie abere atato Ase omoroberi oyo iga botambe tokonyara koba togokweresera naro riabeire iga kogenderera. Amakwani ye rituko ria rero nigo araike goika ase ensemo ya Miruka egotoka ime y'ebunge ya West Mugirango ime ya Nyamira. Omotegereri gose omorigereria nare rishabiki riaito rikong'u sana okorokwa Oira Risanya. Oyio nanyara koba kingosanga nere, onyara kongetebia ng'aki ngoika ase etibi, oira risanya nagokwanirie na mbuya mono. Osubati nare nanyorete ase ensemo gari ang'e ya nyamaiya namwebereria etari shabiki riane rikong'u sana. Aganto inkobwatia are omoroberio bw'ensoko TV boigo tingonyara koba ginkomweba nare okobwatia okorwa ng'a Jared Kamanda korwa ase ensemo ya Kiabonyoru. Naboigo namashabiki amange agendete koba gakorigereria na oyonde okorokwa Kereri korwa ase ensemo ya Marindi. Boigo nang'ete elisiti entambe lakini timanyeti ng'ai elisiti eyio yacha yagenda lakini Kereri nanyarete kotobwatia sana korwa ase ensemo ya Sironga amo nefamiri yaye bonsi pi nabaire amaiga. Goika naende wiki ende imere y'omoroberio bw'Ensoko TV, Getera Nyarike Stephen Embunde. Obo nabwo oboroso bw'omogusii. Bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire obwanchani. Tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore, tema naende, tema naende torore, tema naende. Bwabokire, bwabokire obwanchani bwabokire, bwabokire. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii.